Dichiara? Sono arrivato in Dugana Per nascun Merce? Dimmi pure se oggi passerò Mi dia il documento Mico mi appagherà Per un'elma sa che che in bisel Di can Ecco ti pareva Guarda il documento Bernascun Mi dice che tu sei un frontalier Se mi fai passare Io andrei a lavorare Devi dirlo purtroppo tocca a te Apriamo il baule per favore Porca di quella verna Nascunita Ma feda fede Come doganiere Devo fare il mio dovere Ma guarda il documento Torco shopping Che scrivi che ti tesè Un badin Cocane Vero nel se cià Se ci acusticà Questo conta ormai per te E' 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 E'